Sweet, yang menang pertama jalan duluan ya. Ayo, gue mau lihat skill lu juga. Ya. Gua kan? Iya, dah jalan. Iyalah, lempar lah. Lempar, sok. Gua kan duluan. Ini dapat pala gua semua ini. Ya. Dapat. Nih ya, coba gue ya. Coba. Kayak bisa main. Lu tuh skill gue. Ya, kena kepala-palamu gue. Oke, lihat ya. Dapat nih kepala. Awas minggir, kepalamu minggir. Ya kayak gitu minggir makanya. Tuh Ah, kagak kena. Ya. Coba gue ya. Coba mana? Lihat. Lihat mata gue. Lihat itunya. Makan nih. Ah. Bosen. Main gini berdua doang. Oke. Ini cari orang lagi yuk. Ayo. Kalau mau kita ke Abel aja yuk. Siapa Abel? Oh, Abel. Nyambut. Iya, yang Oke. itu tuh, iya. Oh, iya, Pojokan. Ayo dah, iya. Itu Abel tuh. Iya, Abel. Kayaknya lu ya. Karo siapa ya kayak? Jaga temen. Oh, iya ke sana yuk. Jangan. Lu santai dong. Oh iya, udah. Ke sana. Gengsi Abel. Iya sih. Kita penampilan kayak begini ketemu temennya Napi kayak begitu. Kan bokeh teh. Iya, bokeh Ya, jadi ada keperluan apa nih, Mas? Oh, iya. Perkenalan dulu, nama saya Willy. Oh iya, saya Abel. Gimana lu berdua? Rapi banget. Nyari kerja, Bel. Anjay, kompak lu berdua. Ya udah hati-hati. Sekarang masih pandemi Covid-19. Jangan lupa pakai masker, jaga kebersihan terus ya. Siap, bosku. Oh iya, Bel, doain kita ya biar keterima kerja. Iya, siap. Ya udah, makasih ya. Yuk. Yuk, gua jalan dulu ya. Ya. Ayo, Bel. Yuk, mari. Ayo, kita mau mulai dari mana? Jalan jauh. Lah, gua nggak tahu, gua ikut lu aja deh, Gil. Lah kok ikut gua? Kan lu yang tahu lokasinya, lu yang punya loker. Gimana sih? Yaudah yuk, ke situ aja tuh. Kayak temen gua ada di situ. Gimana? Di situ. Ya udah lah, ayo lah. Bukan si Ayu. Bagus dong lawak, ayo ayo. Wah, Bang. Biarin lah, biar semangat aja, Kil. Tertawalah, sebelum tertawa itu disangka narkoboy. Lah, ngomong apa kamu Mat lah? Ayo udah yuk capek Ayo nih dah. lah. Iya. 2,000 years later. Mat, di mana kantornya? Orang tadi nyariin dari Ganteng sampai acak adul kayak begini, nggak nerimain banget tuh. Gimana? Lagi, Kil. Capek nyari kerjanya capek. Ya tapi kan gini, lu yang ngajak, harusnya ya traktir es apa gimana gitu loh. Jembet malah turu. Rada di kowe tinggal kene bae lah. Jeneng tok apik-apik. Mat topi mat kenceleng mbok lah. Kil, Kil. Bocah suwe banget, gua ditinggalin. Kalau ke sana Yuk, bilang dulu jangan. Lu ke sana deh. Hah? Lu ke sana. Lu udah mau jalan Udah belum? aja. Udah belum? Udah. Yuk, sana yuk. Iya. Kau dan si buah terpaksa Bang. aku harus. Eh, main lu berdua. Mana kek? Rapi bener. Apa? Ya, bosku. Lah, sama. Sana aja yuk. Kata temen gua ada di sana. Mana? Bukan, bukan si Ayu. Ayo. Yuk, action. Biar aja lagi. Biar semangat lah, Kil. Tertawalah sebelum tertawa itu disangka narkoboy. Nah, Keren anjing. Lu gak bisa ngajak apa lagi? Nolak lagi ya. Iya. Lu nolak lagi sih? Enggak, ulang aja, ulang dari awal. Apa lu ya? Ya. Eh, dari jarak berarti di sini. Jangan jauh-jauh. Udah. Mas, gimana rumahnya? Eh, kan pakai bahasa logat Betawi. Wang.